Jamita di perninggotan di hari hama mati Tuhan Yesus Kristus imana dienet sian Yesaya bindu 52 ayat 10 tolu sahak rodi ayat 15. Jadi lahu mangatu si turbukon lahu manjabita honon ikut saya ingotot tado nani do ni apostol Paulus ia hautoon dalam pemahaman, dalam penglihatan dunia ya adalah hikmat Allah. Artinya penyalipan Yesus Kristus, hama mati Tuhan Yesus Kristus adalah hikmat Allah. Habisuhun ni debat tadi. Nakpe hautoon anggo di Portibion. Kan itu di perjanjian baru saya tengok do. Apa yang dianggap apa? Ya, dianggap dunia ini kan satu kebodohan. Tetapi bagi kita yang percaya itu adalah hikmat Allah. Aidang terjalo Portibion hama mati ini Tuhan Yesus Kristus. Jaladak terpikiri Portibion hama mati di Yesus Kristus. Alai justru di hama mati ni Yesus Kristus do dipatimbo ibana. Ini benar dok selalu hamba yang menderita, hamba yang menderita dan kesetiaannya adalah sampai ke kayu salib. Ida mak pistardo pambahen nina posokku terhicak do ibana jala dipatimbo gabe timbul situtu sugut. Jadi habisuhun ni debat hadui. Nakpe ditatap jolma nakpe diripu Portibion hautoon ni debata. Nah, idea do anakna dilehon. HP justru inilah yang menjadi hikmat Allah. Asa malua hita na porsea. Jala marhita turbukton ingotot tama nani palua ni Yesus Kristus Portibion do. Asa mulak hita tu Yohanes 3 ayat pikat he. Yohanes 3 ayat 10 bahai dok isi di dia holong ni rohani di bata ai songonondo holong ni rewada bata di Portibion. Jadi ai songonondo holong ni rohani di bata dang di dok dihalak Kristen daw. Jadi di Portibion do. Jadi universal, keselamatan itu adalah untuk semua orang. Walau ada orang yang tidak menerima keselamatan itu, tapi tujuan keselamatan itu adalah untuk semua orang. Berbeda dengan ditujukan pada orang tertentu. Ayo, ayo songono do holong niro. Itu benda diuduti muse di Yohanes 10 ini bagi orang ada udut nate. Ta pasti dong maco. Ai dua ya. Ai songono do holong nirohani dewata Portibion pola do disul anak nasa sedai lehon asa ganup na porsea di mana? Adong manusia ganup na porsea manakin. Berarti orang yang menerima. Tapi pada prinsipnya sudedo di palua. Sudedo paluaon ni debata. Jala tadok mai Portibion doi. Sian dosa. Alaidak sude maka porseai. Jadi melodok pe hautoon do silangi mandok anggo dihita ido habisuhun ni debata. Lahu paluahon jolma. Hautoon pesilangi di rohani na deba, hautoon pesilangi di rohani jolma, alai ido patimbohon Yesus Kristus, habisuhon hikmat ni debata, laho paluahon hita, sian dosa ima rupani naneng dohonota, sautik sian di turpukta ima taringot tu ari hama mate perningotan ari hama mate ni tuhata Yesus Kristus. Jadi takas matong taparade jamitata di si alana buasa takas paradiotta jamitata di hama mate di minggu hari haheheon dohot di hari minggu pasca paduahon kotakas do paradiotta jamitata ison buasa alana peringotan ni namonding kudang dona semargareja gabiro pergareja ya hari penting don narohana itu kod jagur tung manang iko pas lu jamitai baru mulu hari pasca pesongoni do na sohearo ada pasca ro jadi kon wala tung jamitai itu mana
Alai mau lepas kapaduahon, wasa ikon jago bae jami tatong manang iko persiaponon. Alana mau minggu paduahoni manang mau lepas kapaduahoni mau otik penaro alai na otiki akka situgu haporsiaon nomai. Akan atohono mah haporsiaon ni. Jalai ni pikot takas do jami tatusi. Suatu nggak bisa salah kan? Alana paling do piga halak naro pas kapaduahon kan. Nah, jadi balok piga penaro pas kapaduahon akon nawan langsung tu surga namau. Honor, memang langsung tu surga do hita sudia. Maksud tu berarti oman nama hayati betul-betul. Nah, imanakin jadi hautoon do silangi di naso porsea, alai di hita na porsea habisuhon di debatadui laho paluaho kita jolma. Imat di jamita perningotan nari hamamata itu Tuhan Yesus Kristus.